بسم الله الرحمن الرحيم. Биз фикъгьудан охуй туруп узатабыз. Биз етишдик سنن الأذان, намаз чакъырмакъны сюннетлерине. Биз башлапбыз намаз чакъырмакъны гьакъындан. ويسن للأذان الأمور التالية. Сюннет бола للأذان, намаз чакъырмакъгъа, الأمور التالية, шу гелеген ишлер. Биринчиси, أن يتوجه المؤذن إلى القبلة, намаз чакъырагъан адам бакъмагъа къыблагъа. Намаз чакъырагъан адам къыбланы янына багъып чакъырма сюннет. لأنها, неге тюгюл эсе о къыбланы яны, أشرف الجهات, янланы лап да сыйлысыдыр. وهو المنقول سلفا وخلفا, шо гёчюрюлюп гелген алдагъы алимлерден де, салаф ва халаф, артдагъы алимлерден де. Биринчи сюннет, намаз чакъырагъан адам къыблагъа багъып чакъырма сюннет. Экинчиси, أن يكون طاهرا, таза болмагъа сюннет. من الحدث الأصغر, гиччи намазсызлыкъдан, والأكبر, ва уллу намазсызлыкъдан. Ай, намазы болмакъ сюннет. فيكره الأذان للمحدث, карагьат бола намаз чакъырмагъа намазы ёкъ адамгъа. Намазы ёкъ адамгъа намаз чакъырма карагьат. وأذان الجنب, амма киринмеге борч адамгъа намаз чакъырмакъ, أشد كراهة, бу дагъы да бек карагьат. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз айта: كرهت أن أذكر الله عز وجل إلا على طهر. Мен сюймедим Аллагьны эсгермеге таза болуп тюгюл эсе. أو قال, яда айтып, على طهارة, على طهر деп, яда على طهارة деп. Ай, таза болуп тюгюл эсе дей. Экинчи сюннет, намаз чакъырагъан адамгъа намазы бар кюйде чакъырмакъ. Уьчюнчюсю, وأن يؤذن قائما, намаз чакъырма сюннет эретуруп. لقوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сёзю бар: يا بلال قم فناد للصلاة. Тур ва чакъыр намазгъа деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам мунда айтып, тур деп. Дёртюнчюсю, أن يلتفت بعنقه, бойну булан бурулмагъа, لا بصدره, тёшю булан тюгюл. يمينا, онг янгъа, في حي على الصلاة, حي على الصلاة-ны айтагъанда. ويسارا, сол янгъа, في حي على الفلاح, حي على الفلاح-ны айтагъанда. Намаз чакъырагъан заманда, حي على الصلاة деген заманда онг янгъа бурулмагъа сюннет. Гьали о этилген кюй шулай. حي على الصلاة деп бурула, и шу кюйде къалып, бир дагъы حي على الصلاة дей. То есть, حي على الصلاة деп бурулуп, булай этип, сонг къайтара حي على الصلاة деп бурулмай. حي على الصلاة деп бурула, и шу онг янгъа токътатып бойнун, къайтара حي على الصلاة дей. Сонг حي على الفلاح, حي على الفلاح. Муна шулай этмеге сюннет бола. Амма булай бойнун бурагъан заманда, бойнун бураман деп бир оьзю де бурулуп къалмагъа сюннет тюгюл. Оьзю сюннет бола тёшю къыблагъа багъып турма. روى البخاري, Бухари риваят эте, أن أبا جحيفة رضي الله عنه قال, Абу Жухайфа айта: رأيت بلالا يؤذن, эшитдим дей Билалны намаз чакъыра туруп. فجعلت أتتبع فاه هنا وهنا بالأذان يمينا وشمالا. Мен ону арты булан, ай, авзуна ону багъып тергев берип турдум. О намаз чакъырагъан заманда, بالأذان, намаз чакъырагъанда, يمينا وشمالا, онг янгъа да эте эди, сол янгъа да эте эди. حي على الصلاة, حي على الفلاح деп. Ай, Билалгъа багъып турдум дей. Билал حي على الصلاة-ны айтагъанда бу янгъа эте эди, حي على الفلاح-ны айтагъанда бириси янгъа эте эди дей. Сонг бешинчи сюннет, أن يرتل كلمات الأذان, намаз чакъырмакъны сёзлерини бираз узатмагъа сюннет. وهو التنئي فيه, бир аста айтмагъа. لأن الأذان, неге тюгюл эсе намаз чакъырмакъ, إعلام للغائبين, ёкъ адамлагъа билдирмакъ намазны заманы болгъанны. فكان الترتيل فيه أبلغ في الإعلام, шо тартил, астаракъ сёзлени айтмакъ, шо бек еткериклидир чакъырмакъда, билдирмакъда. О саялы намаз чакъырагъан заманда «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтмай, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп шолай бираз аста айтмагъа сюннет бола. Алтынчы сюннет — ат-таржиъу бил азани, намаз чакъырагъан заманда ат-таржиъ этмек. Гьали англата не затды ат-таржиъ. Ва гьува, о, ан яътиял муаззину биш-шагьадатайни, эки де шагьаданы айтмакъ намаз чакъырагъан адам, сирран, ичинден, къабла ан яътия бигьима жагьран, къычгъырып айтгъынча. Гьали бу ат-таржиъ деп айтагъан сюннет, намаз чакъырагъан адам, гьали «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарны» айтып битген сонг, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьны» айтгъынча, шу эки де шагьаданы ичинден айтмагъа сюннет. Гьали нечик этиле о? «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Гьали къычгъырып айтгъынча ичинден айта намаз чакъырагъан адам: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь, ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп, сонг къычгъырып айта: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп. Муна шугъар айта ат-таржиъ дей. Шу намаз чакъырагъан адамгъа сюннет бола. Кёбюсю будунлар шондан хантав. Англашды чы, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарны» айтып битген сонг, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьны» айтгъынча, эки де шагьаданы ичинден айтмагъа сюннет бола. لثبوت ذلك في حديث أبي محذورة رضي الله عنه الذي رواه مسلم. Токъташгъан гьадис бар, Абу Магьзура айта, Муслимде бар гьадис. ثم يعود فيقول: أشهد أن لا إله إلا الله. Сонг къайтарып айта эди дей: «أشهد أن لا إله إلا الله» деп. Ай, намаз чакъырагъан адамгъа шугъар айтылына ат-таржиъ дей. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарны» айтып битген сонг, биринчи башдагы «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьны» айтгъынча, эки де шагьаданы ичинден айтмакъ сюннет. Еттинчиси, التثويب في أذان الصبح. Ат-тасвиб деп айта, وهو أن يقول بعد حي على الفلاح, «حي على الفلاح»дан сонг айтмакъ, «الصلاة خير من النوم» деп, مرتين, эки керен. Эртен намазда чакъырагъан заманда «حي على الفلاح»дан сонг «الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم» деп, намаз яхшыдыр юхудан деп, шолай эки керен айтмагъа сюннет бола. لورود ذلك في حديث أبي داود, Абу Давудну гьадисинде шо эсгерилген саялы. Эртен намазда шу сюннет. Сегизинчиси, أن يكون المؤذن صيتا, намаз чакъырагъан адам болмагъа сюннет صيتا, حسن الصوت, тавушу арив адам. ليرق قلب السامع, эшитеген адамны юрегин йымышатмакъ саялы. ويميل إلى الإجابة, жавап берип, шо намаз чакъырагъангъа йымышасын саялы. لقوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сёзю бар, لعبد الله بن زيد-ге, Абдуллагь ибну Зайдге айтып, الذي رأى الأذان في النوم, бу баягъы Абдуллагь ибну Зайд юхусунда гёрюп болуп, тюшюнде, намаз чакъырагъанны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып бугъар: «فقم مع بلال, сен Билал булан бирче эретур, فألق عليهم ما رأيت فليؤذن به». Сен шо юхунгда эшитген сёзлерингни шогъар айт, о къычырып шону айтсын деген. «فإنه أندى صوتا منك», Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтып, о сеникинден эсе тавушу арив деген маъна. Ай, намаз чакъырагъан адам арив тавушу болмагъа сюннет бола. Арив тавушу бар адам намаз чакъырмагъа сюннет. Тогъузунчусу, أن يكون المؤذن معروفا بين الناس, намаз чакъырагъан адам намаз чакъырмагъа сюннет бола олай адамгъа, оьзю белгили адамланы арасында, بالخلق والعدالة, оьзюню арив къылыгъы бар ва булай адамланы арасында арив динни юрюте деген шолай адам чакъырмагъа сюннет. لأن ذلك أدعى لقبول خبره عن الأوقات, неге тюгюл эсе бу баягъы намазны заманы болуп деп билдире чи, адамлар шону къабул этмеге дагъы ювукъ. ولأن خبر الفاسق لا يقبل, неге тюгюл эсе гюнагьчы адам намаз чакъырса, ону дагъы сёзю онча тутулмай. Гьали гюнагьлар этип турагъан адам намаз чакъырса, ону сёзю тутулмай. Неге тюгюл эсе, баягъы ялгъан айта, гьали ялгъан айта бугъай деп, шолай ойлашып адамлар ону сёзюн тутмайлы къойма бола. О саялы намаз чакъырагъан адамгъа, намаз чакъырмагъа сюннет бола олай адамгъа, оьзюню дагъы арив булай къылыгъы бар адам, болгъан чакъы гюнагьлардан сакъланагъан адам. 10-нчусу, عدم التمطيط بالأذان. Намаз чакъырагъан адамгъа сюннет бек узатмайлы, бир сарын йимик этмейли чакъырма. أي تمديده والتغني به. Бек тамдид узатып, والتغني бир сарын йимик бек булай зат этмеге, بل يكره ذلك, шолай этмек карагьат бола. Намаз чакъырагъан заманда бираз узата, тек бек «а» деп шолай узатмайлы къоймагъа сюннет. Шолай узатма карагьат. ويسن, дагъы да сюннет бола, 11-нчи сюннет бу, مؤذنان, эки намаз чакъырагъан болма, في المسجد, межгитде. لأذان الفجر, эртен намазгъа. يؤذن واحد قبل الفجر, бир намаз чакъырагъан чакъыра эртен намаз болгъунча, والآخر, бириси буса, بعده, эртен намаздан сонг. Ай, бугъар далилни де эсгерейик. ودليل ذلك حديث البخاري ومسلم. Бухари, Муслимде бар. إن بلالا يؤذن بليل. Билал асгьаба намаз чакъыра болуп гече. Ай, гече ортасындан айлангъан сонг Билал асгьаба намаз чакъыра болуп, فكلوا واشربوا, сиз шо заманда ашагъыз, ичигиз дей болуп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. حتى تسمعوا, сиз эшитгинче, أذان ابن أم مكتوم, Умму Мактум деген асгьабаны намаз чакъырмагъын. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны эртен намазгъа эки намаз чакъырагъаны болуп. Билал асгьаба гече ортадан сонг чакъыра болуп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта болуп, ораза тутагъанлагъа, шо чакъырса ашагъыз, Умму Мактум намаз чакъыргъынча. Умму Мактум чакъырса, эртен намазны заманы болгъан деп чакъыра деп. Шолай эртен намазгъа эки адам чакъырмагъа, эки адам болмагъа сюннет. Тек бизде бу эки азан чакъырылмай да, о саялы эки намаз чакъырагъан болмагъа сюннет болмай бизде. Шолай эки намаз чакъырылагъан ер бар буса, шонда эки муаззин болма, намаз чакъырагъан адам болма сюннет бола. ويسن, сюннет бола, لسامع الأذان, намаз чакъырагъангъа тынглайгъан адам, эшитеген адамгъа, الإنصات, тинмеге. وأن يقول كما يقول المؤذن, ва айтмагъа намаз чакъырагъан адам айтагъан затланы. Намаз чакъырагъанны эшитеген адамгъа сюннет бола тинип, шо айтагъан затланы айтма. ودليل ذلك في قوله صلى الله عليه وسلم. Огъар далил Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Бухари, Муслимде бар гьадис: إذا سمعتم النداء, сиз чакъырмакъны эшитсегиз, فقولوا, сиз айтыгъыз, مثل ما يقول المؤذن, шо муаззин, намаз чакъырагъан адам айтагъан йимик. لكن, тек, يقول في الحيعلتين, эки де حي على الصلاة وحي على الفلاح да айта, لا حول ولا قوة إلا بالله деп. Намаз чакъырагъаны гьар сёзюню, гьали, намаз чакъырагъан адам «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» десе, эшитген адамгъа «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деме сюннет. «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله». Амма «حي على الصلاة» ны айтгъан заманда эшитеген адамгъа сюннет бола «لا حول ولا قوة إلا بالله» деме. «لا حول ولا قوة», дагъы «حي على الفلاح» да «لا حول ولا قوة إلا بالله». Къалгъан сёзлерин барын да шо намаз чакъырагъан адам айтгъан кюйде айтып турмагъа сюннет. ودليل ذلك حديث البخاري ومسلم واللفظ له. Бугъар далил Бухари, Муслимде бар, Муслимдеги кюйде гелтирип бу гьадисни. وإذا قال حي على الصلاة, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, намаз чакъырагъан адам «حي على الصلاة» деп айтса, قال لا حول ولا قوة إلا بالله. Эшитген адам «لا حول ولا قوة إلا بالله» деп айтсын. وإذا قال, намаз чакъырагъан адам «حي على الفلاح» деп айтса, قال لا حول ولا قوة إلا بالله деп айтсын деген. وجاء في آخر الحديث أن من قال ذلك من قلبه دخل الجنة. Шу гьадисни ахырында бар, бу Бухаридеги, Муслимде гелтирилген гьадис. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта сонг, ким шону айтса юреги булан, юрегинден айтса, دخل الجنة, женнетге гирер деген. Ай, булай уллу савап бар ишлерден шу намаз чакъырагъан адамны эшитеген адамгъа шогъар жавап бермеге. ويسن أن يقول في التثويب, сюннет бола эртен намазда «الصلاة خير من النوم» деген сёзню айтгъан заманда намаз чакъырагъан адам эшитген адамгъа «صدقت وبررت» деме. Муна шулай жавап бериле, «الصلاة خير من النوم» деп намаз чакъырагъан адам айтса. «صدقت وبررت» дегенни маънасы: «صدقت», «صدقت», герти айтдынг, «وبررت», яхшы этдинг. أي صدقت بالدعوة إلى الطاعة. Герти айтдынг сен яхшы ишге чакъырмакъда, «وأنها خير من النوم», ва о намаз яхшыдыр юхудан, «وصرت برا», шону айтып сен яхшы иш этдинг деген маъна. «حي على الصلاة» деген заманда намаз чакъырагъан адам эшитген адамгъа сюннет бола «صدقت وبررت» деме. Сонг 13-нчюсю сюннетлерден: «الدعاء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأذان». Намаз чакъырып битген сонг дуа этмеге ва Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салма сюннет. «ويسن للمؤذن», намаз чакъыргъан адамгъа да сюннет, «وللسامع», эшитген адамгъа да. «إذا انتهى المؤذن من أذانه», намаз чакъыргъан адам намаз чакъырып битсе, «أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم», Пайхаммарыбызгъа салават салма сюннет, «ويدعو له», ва дуа этмеге сюннет, «بما ورد عنه صلى الله عليه وسلم», Пайхаммарыбыздан гелген дуаны. «وحضنا عليه», Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин чакъыргъан шо дуаны этмеге. روى مسلم وغيره, Муслим риваят эте ва башгъалары да, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما, Абдуллагь ибн Амр айта, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, о айта, эшитдим дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, يقول, айта туруп: «إذا سمعتم المؤذن», сиз намаз чакъырагъан адамны эшитсегиз, «فقولوا», сиз айтыгъыз, «مثل ما يقول», шо айтагъан йимик. «ثم», сонг, «صلوا علي», магъа салават салыгъыз, намаз чакъырып битген сонг. «فإنه من صلى علي», ким магъа салават салса, «صلاة», бир салават, «صلى الله بها عليه عشرا», Аллагьу Таала шо адамгъа 10 салават салыр. «ثم سلوا الله لي الوسيلة», сонг тилегиз магъа василат деген затны. «فإنها», о василат деген зат, «منزلة», ердир, «في الجنة», женнетде. «لا تنبغي», тийишли тюгюл о ер, «إلا لعبد من عباد الله», Аллагьны къулларындан бир къулгъа тюгюл эсе, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. «وأرجو», ва умут этемен, дей, «أن أكون هو», мен болмагъа шо шонда болагъан. «فمن سأل الله لي الوسيلة», ким тилесе магъа шо василат деген ерни, дей Пайхаммарыбыз айтды саллаллагьу алайгьи ва саллам, «حلت عليه الشفاعة», шогъар мени шафаатым тийишли болур. «أي استحقها ووجبت له», шогъар тийишли болур, шогъар борч болур деген. Шолай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны шафаатына элтеген ишлердендир намаз чакъыргъан адамгъа жавап берип битген сонг, шо Пайхаммарыбызгъа салават салып дуа этмек. وروى البخاري, Бухари риваят эте, وغيره, ва башгъалары, عن جابر رضي الله عنه, Жабирдан, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммарыбыз айтып: من قال حين يسمع النداء, ким намаз чакъырагъанны эшитсе, اللهم, айтсын: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, деп шуну айтсын. Ким шуну айтса, حلت له شفاعتي يوم القيامة, шогъар тийишли болур мени шафаатым къыямат гюн деген. Бу дуаны маънасы: اللهم, эй Аллагь, رب هذه الدعوة التامة, шу тамам, толу кюйде болгъан, сени бирлигинге чакъырылгъанны есиси, والصلاة القائمة, муна болгъан намазны есиси. Ай, намаз чакъыргъан заманда намаз бола да. آت سيدنا, бер бизин бийибизге, محمدا, Мугьаммадгъа, الوسيلة, шо василатны, والفضيلة, дагъы да артыкъ даражалар. وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, ва сен ону дагъы элт, مقاما محمودا, о макъталагъан ерге, الذي وعدته, сен оьзюгер ваъда, сёз берген. Ай, бу намаз чакъыргъан сонг этилеген дуа, бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа даражаларын оьр болсун деген дуа булай. Общий маънасы шолай. ويقول المؤذن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Намаз чакъыргъан адам айта Пайхаммарыбызгъа салаватны, والدعاء, дуаны, بصوت أخفض, аста тавушу булан, من الأذان, намаз чакъыргъан сонг, ومنفصل عنه, шо намаз чакъыргъандан айырып, حتى لا يتوهم, адамланы оюна гелип къалмасын, أنها من ألفاظ الأذان, намаз чакъырмакъны сёзлеринден деп. Ай, намаз чакъырып битген адам о Пайхаммарыбызгъа салават салмакъны, дуа этмакъны астаракъ ичинден айта. Ай, булай ичинден деген заманда бираз тавушун чыгъарып айта. Муна шу намаз чакъырмакъгъа байлавлу масъалалар. Гьали гелдик الإقامة, къамат. وأما الإقامة, къамат, فهي نفس الأذان مع ملاحظة الفوارق التالية. Къамат да точно намаз чакъырмакъ йимик, тек бираз башгъалыкълары бар, муна шу башгъалыкълары бар. الأذان مثنى, намаз чакъырмакъ эки-эки бола. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله деп намаз чакъырмакъ эки-эки бола. والإقامة فرادى, амма къамат буса бир-бир бола. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Къамат бир. ودليل ذلك, огъар далил, حديث أنس رضي الله عنه عند البخاري ومسلم. Анас айта, Бухари, Муслимде бар. أمر بلال, Билал асгьабагъа буюрулду дей, أن يشفع الأذان, намаз чакъырмакъны, бу أن يشفع деп айта, чётный этмеге. ويوتر الإقامة, амма къаматны бу нечётный этме, витру. إلا الإقامة، أي لفظ قد قامت الصلاة, муна шу сёзден къайрыны дей. فإنها تكرر مرتين, шу قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة эки керен айтыла. قد قامت الصلاة бир керен айтылына, бир дагъы قد قامت الصلاة деп о эки керен айтылына. Амма къалгъан сёзлери, وصيغة الإقامة كاملة, муна шу къаматны сёзлери. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة бир, قد قامت الصلاة эки. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. وقد ثبت ذلك في الأحاديث الصحيحة عند البخاري ومسلم وغيرهما. Муна шу сёзлер токъташгъан Бухариде бар, Муслимде бар. Муна бу бир башгъалыгъы къаматны намаз чакъырмакъдан. Экинчиси, الترسل والتمهل في الأذان. Намаз чакъырмакъда астаракъ бираз созулуп чакъырыла эди. والإسراع في الإقامة, амма къамат этеген заманда бираз чалт этмеге сюннет бола. لأن الأذان للغائبين. Неге тюгюл эсе намаз чакъырмакъ ёкъ адамланы чакъырмакъ. فكان الترتيل فيه أبلغ, шо саялы, ёкъ адамланы чакъырагъан саялы бираз узатып чакъырмагъа шо еткерикли. والإقامة, амма къамат буса للحاضرين, бар адамлагъа уже къамат этилине. فكان الإسراع فيها أنسب, бираз чалт этмеге шо къыйышывлу. Экинчи башгъалыгъы намаз чакъырмакъдан. Намаз чакъырмакъны бираз узатып чакъырма сюннет, къаматны бираз чалт этмеге, бек узатмайлы, сюннет. Уьчюнчю башгъалыкъ, من كان عليه فوائت, кимни тёлев намазлары бар буса, وأراد أن يقضيها, ва тёлемеге сюе буса, أذن للأولى فقط, биринчисине эретургъан заманда намаз чакъыра. وأقام لكل صلاة, гьар намазгъа къамат этмеге сюннет. ودليل ذلك, огъар далил, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, جمع بين المغرب والعشاء, маркажа намазны да, гече намазны да жыйып къылып, بمزدلفة, Муздалифада. بأذان واحد, бир намаз чакъырып, وإقامتين, ва эки къамат этип. Гьар намазгъа къамат этип, амма бир керен намаз чакъырып. О саялы мундан таба алимлер ала, гьали адамны тёлев намазлары бар, мисал учун, тюнегюн намазланы бирин де къылмай къоюп, гьали шоланы къылайым деп эретургъан заманда беш де намазны, бирин башлап намаз чакъырма сюннет, сонг къамат эте, сонг гьарасына къамат этип тура. Гьарасына намаз чакъырма сюннет тюгюл. Башлап биринчисин эретургъан заманда намаз чакъырма сюннет. شروط الإقامة, къаматны шартлары, هي نفس شروط الأذان, точно намаз чакъырмакъны шартлары йимик. سنن الإقامة, къаматны сюннетлери, وسنن الإقامة هي أيضا سنن الأذان, намаз чакъырмакъны сюннетлери шунда да дюр. ويزاد استحباب أن يكون المؤذن هو المقيم. Дагъы да мунда къошула бир дагъы сюннет, أن يكون المؤذن, намаз чакъырагъан адам болмагъа, هو المقيم, къамат этеген адам. Ай, къамат этмеге намаз чакъыргъан адамгъа айрыча сюннет бола. Гьали намаз чакъыргъан адам оьзю къамат этмеге шо сюннет. ويسن للسامع, эшитген адамгъа сюннет бола, أن يقول, айтмагъа. Гьали мунда бир дагъы сёз бар чы. Гьали Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деген, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп эшитген адам. أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله. Мунда قد قامت الصلاة деген сёз де бар. Шуну эшитген адамгъа сюннет бола أقامها الله وأدامها деме. أقامها الله وأدامها деп шуну айтмагъа сюннет бола. Сонг ахырынчы бёлюк, шуну да охуюкъ. النداء للصلوات غير المفروضة. Борч тюгюл намазлагъа чакъырмакъ. الأذان والإقامة, намаз чакъырмакъ, къамат этмакъ, سنة مؤكدة, гючлю сюннет, للصلوات المفروضة, борч намазлагъа. أما غيرها, амма башгъа намазлар, مما تسن فيه الجماعة, оьзюнде жамаат жыйылмагъа, жамаат булан этилмеге сюннет намазлар, كعيدين, эки де, мисал учун, Ораза байрам намаз, Къурбан байрам намаз жамаат булан къылынма сюннет. والكسوفين, гюн тутулгъан, ай тутулгъан намазлар, والجنازة, жаназа намаз жамаат булан этилме сюннет. فلا يسن فيها الأذان والإقامة, намаз чакъырма, къамат этме булагъа сюннет тюгюл. وإنما يقول فيها, мунда чакъырмакъ саялы айтылына الصلاة جامعة деп. الصلاة جامعة деп. Гьали нечик бизде таравигь намазлар الصلاة جامعة деп айта. Жамаат булан таравигь намазланы этме сюннет. Шо сюннет, жамаат булан къылмагъа сюннет намазлагъа чакъырагъан заманда الصلاة جامعة деп айтмагъа сюннет бола. روى البخاري ومسلم, Бухари, Муслим риваят эте, عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه, Абдуллагь ибн Амр айта: لما انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны заманында гюн тутулгъан заманда, نودي, чакъырылды дей халкъ, الصلاة جامعة деп шу кюйде чакъырылды дей. وقيس, ошатылып, على صلاة الكسوف, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында шо кусуф намазгъа шолай чакъырылып, шогъар ошатылып, ما في معناها, шону маънасындагъы, من الصلوات المسنونة, сюннет намазлар, التي تشرع فيها الجماعة, оьзю жамаат булан къылынмагъа сюннет болагъан. Борч тюгюл намазлагъа чакъырылагъан заманда الصلاة جامعة деп чакъырылмагъа сюннет бола. Шунда токътайыкъ. الحمد لله رب العالمين.